Alors, ce soir, c'est grillade au feu de bois, dans la maison. Alors, j'ai laissé donc le bois s'éteindre, j'en ai pas rajouté, afin que je me retrouve avec de la... Donc maintenant, on va passer, d'ici quelques minutes, à la grillade. Cette même grillade qui se fera sur cette petite grille, qui rentre à 5 mm près à l'intérieur du poêle à bois. Bon, ça c'est un coup de chance. On retourne à la cuisine pour admirer ce joli faux filet. Et c'est pas un des moindres que je vais mettre dans l'assiette afin de le préparer. Un petit peu d'ail, j'aime bien l'ail, on va pas se priver. On va tâcher d'y arriver. Voilà. Après avoir été gratté, ma grille est en train de chauffer, ça tuera un peu les microbes. Elle rentre pile dedans et on attend que la braise continue à diminuer. Et c'est parti pour une bonne grillade au feu de bois. Bon, on va bien voir, c'est un premier essai. Apparemment ça a l'air de pas trop mal fonctionner. Voilà. Il y a donc de vérifier très rapidement. Bah écoutez, ça grille assez vite, faut quand même être vigilant. Le mieux c'est de prendre quand même prendre vos gants et éventuellement la petite pince, hein, relativement longue. Mais ça grille bien, ça m'a l'air plutôt pas mal. Les petites pâtes sont en train de se réchauffer. Et là, ça a grillé quand même sympa. Alors moi j'aime bien cuit, mais bon, on va pas tarder à le retirer. Mais regardez-moi ça comme c'est mignon. Et voilà, un petit barbecue dans la maison. Bye bye.